Formaður flugfreyjufélagsins hafnar því að kjarasamningur sem var kolfelldur í dag hafi boðið inn bestu kjör sem í boði eru á alþjóðamarkaði. Forstjóri Icelandair ítrekar nauðsyn þess að ná samningum við flugfreyjur fyrir hlutafjárútboð félagsins í ágúst. Ný aðferð við greiningu sýna gerir Landspítala kleift að greina 2000 sýni næsta þriðjudag. Yfirlæknir segir mjög margt þurfa að ganga upp, komi upp vandamál verði hreint í Kára. Rúmlega 60.000 kórónuveiru tilfelli greindust í Bandaríkjunum í gær og hafa þau aldrei verið fleiri á einum sólarhring. Staðfest tilfelli þar eru nú rúmlega 3 miljónir og sóttvarnalæknir Bandaríkjana varar við veldisvexti. Met hreyfing var á fasteignamarkaði í maí og júní og er fjöldi seldra eigna þar sem af er ári meiri en síðustu 3 ár þrátt fyrir COVID. Helsta ástæðan er sögulega lágir vextir. Uppselt er í gistingu víða landið fram í ágúst. Ferðaþjónustan er ánægð með ferðahuginn í landanum, en það dugi þó ekki til. Komið sæl. Forstjóri Icelandair segir félagið ekki geta komið frekar til móts við kröfur flugfreyjufélags Íslands eftir að félagsmenn felldu nýjan kjarasamning. Formaður félagsins segir að þeirra kröfur hafi fyrir löngu verið komnar út af samningaborðinu. Icelandair og flugfreyjufélag Íslands skrifuðu undir nýjan kjarasamning til 5 ára í lok júní. Hann var borinn undir félagsmenn FFI og var niðurstaðan úr atkvæðagreiðslunni ljós í dag þar sem nærri 73% felldu samninginn. Forstjóri Icelandair segir niðurstöðuna vonbrigði eftir mikla vinnu. Það er því miður erfið stað að vera í því að félagi getur ekki gengið lengra. Okkar markmið nr. 1 og 3 hefur verið að ganga frá endurnýju samninga við flugfreyjufélag Íslands. Ef það gengur ekki, þá verðum við að sjálfsögðu að skoða aðra leiðir. Við ætlum að bjarga fyrirtækjun okkar. Hvaða aðra leiðir kom til greina? Það er það sem við erum að fara yfir núna í dag og morgun og ekki tímabært að fara yfir það á þessu tíu. Þú vilt ekki gefa upp hvort að það séu viðræður eða verði viðræður við einhver aðra en flugfreyjufélag? Það hafa ekki verið viðræður við aðra en flugfreyjufélag Íslands. Ég get alveg staðfest það, en eins og sagði hann að svigrúm félagsins er ekkert. Formaður flugfreyjufélagsins furðar sig á að Icelandair segist ekki geta seilst lengra. Kröfur stéttarfélagsins höfum við á borðinu fyrir löngu í rauninni upp af þessa heimsfaraldurs. Við vorum að mæta miklum hagræðingakröfum. Og það er nokkuð ljóst að félagsmönnum fannst oflangt gengið í þeim efnum og því skil ég ekki hvernig það er hægt að nemast það þar. Boðað hefur verið til nýs fundar hjá ríkissáttasemjara á föstudag. Bogi ítrekkar að Icelandair verði að ná samningum við flugfreyjur fyrir hlutafjárútboð í ágúst. Það sé forsenda fyrir aðkomu stjórnvalda, en það er ljóst að kjarasamningurinn var túlkaður með mismunandi hætti. Þetta er áfram langa eftirsóttasti vinnustaður fyrir þessa starfsstéttir á Íslandi og jafnframt að við berum okkur saman við löndin hérna og flugfélögin hérna í kringum okkur þá eru starfskjörin með því besta sem gerist. Já, ég vísa því alfarið á bug. Við erum félagsmenn í norrænum og evrópskum flutningamannasamtökum og erum með kjarasamninga í Evrópu. Við erum ekkit sérstök að því leiti. Jarðskjálfti 4,2 að stærð varð 15 km vestnorvestan við Gjögurtá í mynni Eyjafjarðar klukkan 6:20 í dag. Fannst skjálftin vel. Það glamraði í hillum bæði á Akureyri og Siglufirði. Siglfirðingu sem fréttastofa ræddi við sagði að hann hefði fengið eins og högg upp undir iljarnar þar sem hann var við garðslátt. Mörg þúsund skjálftar hafa komið fram á mælum veðurstofunar síðan hrinan hófst 19. júní, nokkrir miklu harðari en þessi í dag. Landspítalinn mun margfalda afkastagetu sína með nýrri greiningaraðferð þar sem nokkur sýni eru sett saman í eitt. Aðferðin er ásættanleg þegar smitshlutfall er lágt líkt og er í skimun á landamærum. Yfirlæknir bjartsýnn á að geta það fullu tekið við af íslenskri erfðagreiningu á þriðjudaginn en segist geta leitað til íslenskrar erfðagreiningar ef upp komi vandræði. Skortur á tækjabúnaði, húsnæðisvandi og mannekla hefur til þess að takmarkað afkastagetu sýkla og veirufræðideildar Landspítalans við 500 sýni á dag. Viðmið stjórnmalda er að geta greint 2000 sýni á dag á landamærum og hefur íslensk erfðagreining því séðum nær alla greiningu. Eftir að Kári Stefánsson forstjóri tilkynnti að því yrði hætt á þriðjudag hafa stjórnvöld því neyðist til að finna aðra leiðir til þess að Landspítalinn geti tekið við. Keypt hafði verið ný tæki en þau komast ekki í gagnið fyrir í ágúst og október og því þurfti að auka afköst með öðrum hætti.
Það er ansi margt sem þarf að gerast, en við erum með fólk í því á mörgum vígstöðum og ef allt gengur upp að þá verðum við tilbúin á þriðjudaginn. Tryggja þarf mönnun og nægilegan búnað og efni. Tölvukerfi þurfa að tala saman, koma þarf upp sérstakri flæðilínu í húsnæðinu fyrir sýnin sem þurfa að vera aðskilin sýnum frá sjúklingum, en umfram allt verður greiningaraðferðum breytt til að auka afkastagetu. Með núverandi tækjabúnaði tekur minnst 2 klukkustundir að greina tæplega 100 sýni sem eru hámarks afköst tækja sem keyra þarf þau í gegn. Þegar jafn lítið hlutfall sýna og nú greinast á landamærum eru jákvæð, hefur reynst áreiðanlegt að greina mörg sýn í einu og verður það gert frá þriðjudegi. Lítið magn verður tekið úr hverju sýni, alltaf 10, og sett saman í 1 sýni og það prófað. Verði niðurstaðan úr blandaða sýnunu neikvæð eru öll 10 sýni neikvæð. Verði niðurstaðan jákvæð verður hvert og 1 sýni prófað. Fyrstum sinn verða 5 sýni prófið í einu en hægt er að prófa alltaf 10. Þannig er hægt að 5 til 10-falda afköstin með núverandi tækjabúnaði. 18 starfsmenn vinna nú við greiningu á vegum Landspítalans í húsnæði íslenskar erðagreiningar og munu færast yfir til veirufræðideildar þannig að hægt verður að vinna þar á 2 skiptum vöktum frá 6 á morgnana til miðnættis. Kári Stefánsson átti fund með Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra í dag. Samkvæmt upplýsingum frá forsætisráðinu var markmið fundarins að tryggja að áfram verði hægt að leita í reynslubrunn íslenskar erðagreiningar þótt beinni aðkomi fyrirtækisins verkefnunni ljúki. Karl segir að Kári hafi boðist til þess að vera Landspítalanum innan handar. En eins og stendur þá erum við að reyna að gera þetta bara á okkar eigin spítum að svo maður segja og ef að lendum við vandræðum með eitthvað, þá munum við sjá hvort að íslenska erðagreining getur ekki hlaupundu baka með okkur. Og meira tengt COVID, því enn og aftur greindist metfjöldi nýra koronaveiru tilfelli í Bandaríkjunum í gær. Þar sem staðfest tilfelli eru nú rúmlega 3 milljónir. Leiðtogar Evrópusambandsríkja vonast til þess að semja björgunarsjóð í þessu mánuði. Rúmlega 60.000 manns greindust með COVID-19 í Bandaríkjunum í gær. Helmingur allra smita greindist í Kaliforníu, Texas og Flórida. Á United Memorial Spítalanum í Texas hefur þurft að tvöfalda fjölda rúma, en tæplega 80% allra á spítalanum eru þar vegna COVID-19. And we are trying to tell people, you know, keep your safe distance, use your mask, wash your hands. They don't do it. They think this is a hoax. Anybody that thinks that this is a hoax needs to come and spend the day with me here. What's alarming is the slope of the curve. When you see a slope that goes up like that, you've got to be careful that you don't get into what's called an exponential phase, where every day it can even double or more. You're not there yet, so you have an opportunity, a window, to get your arms around this and to prevent it from getting worse. Fauci segir að dregið hafi verið of hratt úr takmörkunum sem settur voru á til að hefta útbreiðsluna. Bandaríkjastjórn hefur hins vegar lagt áherslu á að koma hlutunum aftur í eðlilegt horf, eins og kom fram í máli Bandaríkja forseta á fundi opnun skóla. And now we're open and we want to stay open and we will stay open. We're not closing. We'll put out the fires as they come out. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna skýrði í dag ákvörðun Bandaríkjastjórnar frá í gær að ganga úr alþjóða heilbrigðismálastofnuninni. We are not going to underwrite an organization that has historically been incompetent and not performed its fundamental function. There's a real focus on the failures that took place around Wuhan and the World Health Organization's fundamental inability to perform its basic core mission of preventing a global pandemic spread. Leiðtogar ríkja Evrópusambandsins fundu í dag björgunar aðgerðir vegna farsóttarinnar. Þeir kölluðu eftir samstöðu en deila enn hvort veita eigi þeim ríkjum styrk eða lán sem hafa orðið vest úti efnahagslega á síðustu mánuðum og hversu há sú upphæð eigi að vera. Julio tiene que ser el mes del acuerdo. No hay otro mes posible. Tiene que ser el mes de julio el acuerdo. Denn die Tiefe des wirtschaftlichen Einbruchs mahnt uns zur Eile. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Darunter würden nur die Schwächsten leiden. Ich hoffe sehr, dass wir noch in diesem Sommer zu einer Übereinkunft gelangen können. Og að öðrum, methreyfing hefur verið á fasteignamarkaði í maí og í júní og er hún helmingi meir en í sömu mánuðum í fyrra. Þrátt fyrir samdrátt í fasteignaviðskiptum í samkomubanninu verið sem 1/4 fleiri eignir hafi selst á 1. 6 mánuðum ársins en á sama tímabili í fyrra. Lágir vextir með lægri greiðslubyrði lána eru sagðir helsta ástæðin fyrir aukinni veltu.
Fréttastofa hefði fengið ábendingar frá fólki í kauphugleðingum sem lýsir því að fasteignir hafi selst óvenju hratt í maí og júní. Fjöldi tilboða hafi borist í eignir og oft áður en opið hús hafi farið fram. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun tók saman tölur fyrir fréttastofu fjölda íbúða sem teknar hafa verið af söluskrá sem merkir yfirleitt að þær hafi selst en þær fylgni milli þess og fjölda þinglýstra kaupsanninga nokkrum vikum síðar. Niðurstöðurnar verða birtar í mánaðarskýrslu HMS sem kemur út á morgun. Í þeim kemur fram að í maí og júní hafi helmingi fleiri fasteignir verið teknar úr sölu en sömu mánuði fyrra og á það við allt landið og allar tegundir íbúðarhúsnæðis. Þegar þróunin frá 2014 er skoðuð má sjá hve aukningin í maí og júní er mikil. Reyndar svo mikil að hún vegur upp á móti samdrættinum í samkomumbanninu þannig að heildar hreyfingin á fyrstu mánuðunum samanlagt er þrátt fyrir COVID meira en síðustu þrjú ár. Það er svo sem erfitt að segja nákvæmlega hvað skýrir þetta. Það er einhverju leiti eru uppsöfnu þörf fyrir sem sagt, að fólk vil stækka við sig. Það var einhver samdráttur hausti 2018 og kjölfar þess að það var svona ákveðin óróleiki í efnahagslífinu og svo hafa örugglega þættir eins og betri aðgangur að lánsfé eða lækkaði vextir ítt við mörgum að það er möguleiki fyrir marga að stækka við sig án þess hugsanlega að auka mikið greiðslubyrði lána eða slíkt. Fasteignasalar sem fréttastofa hefur rætt við taka undir þetta en segja að þrátt fyrir að mikið líf sé á fasteignamarkaði sé þó ákveðin yfirvegun merkjanleg. Margir hafi vissulega áhyggjur af efnahagsástandinu og samdrætti í ferðaþjónustu. En jákvætt vaxta umhverfi virðist þó vega þyngra og drífi áfram eftirspurnina. Já, og þarna var rætt við Þorstein Arnalds sem er framkvæmdastjóri hjá HMS. En þá að öðru, því tugir voru handteknir í höfuðborg Serbíu í gær þegar þúsundir mótmæltu aðgerðum stjórnvalda vegna COVID-19. Stjórnarandstöðuflokkarnir boða áframhaldandi mótmæli. Þúsundir mótmæltu boðuðu útgöngubanni vegna kórónuveiru faraldursins í Belgrad, höfuðborg Serbíu í gærkvöld. Alexander Vučić, forseti landsins, er sakaður að hafa veitt tilslakanar og takmörkunum í aðdraganda kosninga í síðasta mánuði með það fyrir augum að tryggja flokki sínum öruggan sigur. Eftir að verulega hafði dregið úr smitum í Serbíu fór hann að fjölga á ný eftir kosningarnar en hluti stjórnar andstöðunar snið gegn þær vegna einræðis tilburða Vučić. Naši smo ovdje na protest, zato što je naš dobar predsjednik Vukilo vadil ostaje zbog izbora, sad opet uvodi. They made all the mistakes that led to the increase of the patients of the coronavirus. Lögregla beitti kylfum og táragasi á mótmælendur en á þriðja tug voru handteknir og tugir meiddust þegar mótmælendur brutu sér leiðin í þinghúsið. Bandalag stjórnar andstöðuflokka hefur boðað til frekari mótmæla í Belgrad í kvöld. Sredstava prinude i tek kada je došlo do gađanja kamenicama i svim drugim stvarima, kada je došlo do ugrožavanja života policijskih službenika, izvinjam se, tada smo reagovali na način koji smo reagovali. Vučić ræddi mótmælin og afleiðingar farsóttarinnar í Serbíu á fundi með Viktor Orbán, forsætisráðherra Ungverjalands og Janis Jansa, forsætisráðherra Slóveníu í dag. 7 days ago I thought to impose once again lockdown of an entire country because of that new wave of COVID-19 crisis. But you know, if we would have done that, we would have no chances to survive economically. 60 manns eru látnir í miklum flóðum og aurskriðum í Japan og 3,6 milljónir hafa yfirgefið heimili sín eða verið ráðlagt að gera það. 100.000 hafa bæst í þann hóp í dag. Óveðrið færðist í dag í norðaustur yfir landið. Ár flættu víða yfir bakka sína á Honshu, stærstu eyju Japans. Aurskriður féllu og fjöldi heimila og vega eyðilögðust. Rauð veðurviðvörun er í gildi á eyjunni. Og yfir 80.000 björgunarmenn hafa þegar verið sendir á þau svæði sem hafa orðið verst úti í hamförunum. Og hingað heim því ferðalangar geta ekki gengið að því vísu að fá inni á hóteli því sumstaðar er fullbókað fram í ágúst. Eigendur gisti og afþreyingarþjónustu fagna því að Íslendingar skuli ferðast en ferðagleði landans bjargar ekki öllu. Á tjaldsvæðinu á Hömrum og Akureyri hafa fleiri gist í ár en í fyrra þó að erlendu gestina vanti. Maí var frábær og
og júni ennþá betri og júli stefnir að verða mjög fínn minnst okkosti með að veðri verið svona áfram þá verður þetta mjög gott. Við erum komið með núna tæplega 3000 fleiri gistinætur heldur á saman tími fyrra. Á Hótel Sigló er ekki víst að tekjurnar verði minni í ár enni fyrir sumar því það er meira að gera og á Fosshótelinu á Fáskúsfirði er uppselt fram í ágúst. Framkvæmdastjóri Fosshótela segir aðsóknina ágæta allt land, tilboðsverðin dugi varla fyrir kostnaði en Íslendingar séu duglegir að borða og skála á hótelbarnum. Fólk prófa líka ýmsa afþreyingu og skoðar nýja staði. Við erum vanar að ferðast utanlands en hérna reyndar nota sumrin, við erum kannski að ferðast lengra. Hérna erum ekki vön að fara svona langt, sækja landi langt en hérna bara gott tækifæri. Væntingarnar voru náttúrulega komnar alveg niður í nánast ekkert þannig að við höfum verið bara mjög glöð með traffíkina, mikið af Íslendingum og frábær vara sem við geta boðið upp á, mikið af hval. Heimir áallar að samdrátturinn nemi 90%. Nú eru erlendir ferðamenn rúmlega helmingur viðskiptavina. Hvorfor du hér í Húsavík? Først og fremst fordi vi skal på hvalsafari nú. I bange for COVID? Nei, ikke her i Island. Straumurinn misþungur. Samkvæmt markaðstofu Norðurlands hefur verið töluverð eftirspurn eftir gistingu á Norðurlandi eystra en minni á Norðurlandi vestra. Selma Hjörvarsdóttir sem rekur Arctic Hotels á Sauðarkróki segist bara fáin reytinga fólki. Stök hótel eiga sum erfitt með að yfirbjóða pakkatilboð keðjana. Á hótel Laxá í Mývasveit venjulega yfirbóka á þessum árstíma en nú aðeins fimmta hvert herbergi nýtt. Starfsfólkið vinnur uppsagnarfrestin. Já, við munum bara loka í haust og við reksturinn bara í tapi og það enga forsendur til þess að vera opin núna í vetur eftir september því miður. Fleiri stór hótel í sveitinni skella í lás í haust. Edda þakklátt fyrir aðgerðir stjórnvalda en segir þörf á skýrari línu. Og að þessi pakkar fari í gang, varandi lán og annars slíkt. Samkvæmt bráðabirgðatölum hagstofunar fyrir júní dróst fjöldi gistinátta á hótelum saman 79% milli ára. Aðeins 1-2% minnir á fylgi frambjóðandana tveggja sem etja kappi í annarri umferð forsetakosningana í Póllandi samkvæmt skoðanakönnunum. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri í Reykjavík hefur lýst yfir stuðningi við kollega sinn Rafal Trasaskovski. Dagur einn þeirra evrósku borgarstjóra sem tók þátt í auglýsingu til stuðnings framboðs borgarstjórans í Varsjá. Rafal, við stöndum með þér. Baráttu kveðjur frá Reykjavík. Ég hef kynst Rafal á borgarstjórafundum og við smullum ansi vel og það er raun ævintýralegt að heyra hann lýsa starfsumhverfinu í samfélagi þar sem ríkisstjórnin beiti sér að mikilli hörku gegn pólitískum andstæðingum. Það eru ekki mörg fordæmi fyrir því að íslenskir stjórnmálamenn blandi sér í kosningabaráttu í öðrum ríkjum. Dagur segir að borgir þekki engin landamæri. Við erum að vinna saman að umhverfismálum, loftslagsmálum, en við erum líka að vinna saman að mannréttindum. Og eina megin ástæðum árása ríkisstjórnar Póllands á borgarstjórn í Varsjá er stuðningur hans við mannréttindi hinsegin fólks. Ég tel að það sé alveg augljóst að við eigum að berjast fyrir slíku. En auðvitað verður maður að velja það vel, hvenær maður stígur fram. Ljóst að það stefnir í afar spennandi kosningakvöld á sunnudaginn. Í fyrri umferðinni var fylgi sitjandi forseta Andrei Duda nær 14% meira, en samkvæmt skoðanakönnunum afar mjótt á munum fyrir aðra umferðina. Báðir mælast með 45-50% fylgi, en aldrei munar meira en 1-2%. Ég er bara krossa fingur og vona Rafal vinni á sunnudaginn. Hjólræðabrautin í Skálafelli var opnuð í gær í fyrsta sinn þetta sumarið. Búið að taka hjólræðabrautinnar í gegn og leggja nýjar seinustu vikurnar og þjóta hjólræðamenn nú brekkurnar. Og þar Bjarni Rúnarsson, fréttamaður. Já, hjólræðar hafa svo sannlega notið aukina vinsælda seinustu ár og ekki síst núna í kófinu þegar að hjólnánast heldist upp bara hvar sem í flestum hjólabúðum. Og nú getur fólk komið hérna í Skálafell og hjóla niður brekkurnar.
Magni, þeir eru búin að vera að vinna að þessu seinustu daga og nætur. Hvernig líst ykkur á þetta? Þetta kemur bara mjög vel út. Það er bara góð aðsókn og veðrið er búið að leika rosalega vel við okkur og brautirnar eru rosalega góðar. Aldrei verið betri. Hafið þið fundið fyrir mikill aukningu? Mjög mikil aukning búin að vera og ég held að vera í sprengja sumar með við sölu á hjólum í búðum og bara áhuga á fólki í útivist yfir höfuð. Þetta verður örglega mjög gott sumarhaldi. Hvernig fer svona rekstur saman að vera með skíðasvæði yfir veturinn og hjólabraut yfir sumari? Þetta er bara smell passa saman. Þetta er bara eins og vera að gerast erlendis. Ég meina alparnir blómstra á sumrin þar sem fólk mæti bara á skíðasvæðin með hjólum sitt og gerir nákvæmlega sumur hlutina. Þetta er bara fullkomið því sem er og að gera nota skíðasvæðin sem standa tóma á sumrin hérna á Íslandi. Hverir eru það helst sem að koma hingað í brekkurnar? Hingað kemur alls konar fólk. Ég meina ungir og sem aldnir, þetta er bara hentar fjölskyldum og öllum. Ég bara mæli kannski ekki með að fólk komi hérna sem algjöru byrjendur. En þetta er svona ef þú treystir að skíða niður þessa brekkur, þá ættir að geta hjólað líka en það er náttúrulega best að byrja svona á jafnsléttunni, maður er alveg nýr í sportinu. Hvað er svona skemmtilegt við þetta? Það er bara flæðið og adrenalínið og þetta er bara alveg eins og skíða basically. Þetta er bara að vera úti og bara kúltúrun sem er að myndast í kringum hjólasport á Íslandi er svo frábær. Þetta er tiltrúlega nýtt sport, heldur að þetta sé, ég bara eftir að vaxa ennþá meira? Já, þetta er orðið rosalega stórt sport erlendis og mörgum í nágrannlöndum okkar og Íslendingar eru að taka við sig núna mjög hratt í þessu og ég held að þetta eftir að blómstra og svona þegar að hérna, stjórnvöldin og hérna, sveitarfélögin taka við sig og byggja upp infrastruktúrun í kringum og það verður þetta bara æðislegt. Takk fyrir þetta, Magni. Ég hugsa við bara skellum okkur í brekkunni. Svo lokið hérna núna á Skálafelli. Takk kærlega fyrir þetta, Bjarni Rúnarsson í Skálafelli. En þá að veðri, á morgun er áfram hæg breytileg eða norðvestlæg átt á landinu, skýja með köflum eða bjart viðri og dálítil væta norðaustan til, hiti að 18 stigum hlýjast í innsveitum á Suðurlandi. En þar Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún fer yfir fréttir af veðri að loknum íþróttum. Og viljum að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með íþróttum kvöldsins. Gary Martin bað stuðningsmenn Leiknis afsökunar eftir að mark hans réði úrslitum í toppslag IBF og Leiknis í fyrstu deild karla í gærkvöld. Martin notaði höndina til að koma boltanum yfir línuna. Haukur Helgi Pálsson, landsliðsmaður í körfubolta, leikur einni sterkustu deild heims næstu tvö árin. Haukur skrifaði undir samningu Andorra í spænsku úrvalsdeildinni í dag. Og deildarmeistarar í körfubolta voru krýndir í dag 4 mánuðum eftir að tímabilið var blásið af. Þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Formaður flugfreyðifélagsins hafnar því að kjarasamningur sem var kolfældur í dag hafi boðið einn bestu kjör sem í boði er á alþjóðamarkaði. Forstjóri Icelandair ítrekar nauðsyn þess að ná samningum við flugfreyði fyrir hlutafjár útboð félagsins í ágúst. Ný aðferði greiningu sýna gerir Landspítala kleift að greina 2000 sýni næsta þriðjudag. Yfirlæknir segir mjög margt þurfa að ganga upp, komi upp vandamál verði hringt í Kára. Rúmlega 60.000 koronaveiru tilfelli greindust í Bandaríkjunum í gær og hafa þau aldrei verið fleiri á einum sólarhring. Staðfest tilfelli þar eru nú rúmlega 3 miljónir og sóttvarnalæknir Bandaríkjana varar við veldisvexti. Met hreyfing var á fasteignamarkaði í maí og í júní og er fjöldi seldra eigna þar sem af er ári meira en síðustu 3 ár þrátt fyrir COVID. Helsta ástæðan er sögulega lágir vextir. Uppselt í gistingu víða landið fram í ágúst, ferðaþjónustan er ánægð með ferðahugin í landanum, en það dugi þó ekki til. Þessum fréttatíma er lokið, fréttir eru næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringin en nú er komið að íþróttum og veðri. Við þökkum ykkur samfélgina þessum af er degi, sjáum klukkan 10, verið sæl.